Perpulungen kekelengen Tuhan, sibenaken me pekan kebaktin keluarganta i bas wari si pemena enda. Mari radu ras kita rende muji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 399, bait si pemena saja. Mari turah puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O Surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi Juru Selamat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat man bandu i bas mentasi kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia nemani kam genduari seh rasa lalap. Amin. Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh, Ia si enggo mulahi aku. Meriah ukurta i bas penemani ras penaruhken Tuhan kegeluhenta. Mari dage radu ras kita rende nggejapken penjujuri Dibatanta, alu rende i bas Kitab Ende-enden 181, bait 1 seh 2, Segedang-gedang Geluhku. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Masmur bindu 16, benaken ayat 1 seh ayat 11. Masmur 16 ayat 1 seh 11, bagenda Kata Dibata, ertoto guna petetapken ukur. Masmur Daud. O Dibata, kawalilah aku, kempak Kam ernalem aku. Ningku man Tuhan, Kam kap Tuhanku, kerina si mehuli kualoken i bas Kam nari. Seh kal ulina bangsa Tuhan si patuh, keriahenku si mbelin e me kap ras Ia. Kalak si ngikutken dibata-dibata si deban melala maba kesusahen man dirina jine. La aku nggit ikut muat bagin i bas kurban persembahenna, la aku nggit nembah man dibata-dibatana. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Nande bapa turang ras senina perpulungen kekelengen Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita mindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Erdandanken kuasaNdu, o Dibata, i bas Yesus Kristus Tuhan kami, seh i bas paksa enda kami ngaloken dingen ndalani kegeluhen. Bujur Bapa i bas penemanindu, pengarak-ngarakndu, penampatndu, pemasu-masundu geluh kami, jabu-jabu kami, perpulungenndu, gerejandu, bangsa ras negara kami, bahkan doni enda. Maka i tengah-tengah gerejandu, belang-belang GBKP si malem enda, bengket me kami ku bas sada minggu enda, erpekan kebaktin keluarga GBKP tahun 2020. Enda me kami, o Tuhan Dibata, anak-anakndu ngawani perpulungenndu, mengketi pekan kebaktin keluarga berngi, ntah pe wari si pemena enda enggo sikap guna ngaloken katandu si jadi ulu gegeh kami, maka ngasup jabu-jabu ngawani perpulungenndu, ngasup kami paguh erkiteken persadan kami ras Kam. Ajari kami, Tuhan, KesahNdu si Badia erkuasa, petangkas sura-suraNdu man kami. Ngerana Kam, Bapa, bas Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas wari si pemena erpekan kebaktin keluarga, surat Rasul Paulus man perpulungen i Pilipi, Pilipi bindu 4 benaken ayat 10 seh 13, bagenda kata Dibata, pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken, maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku. Subuk paksaku besur, bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh jenda me perkatanna. Perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, juah-juah man banta kerina. Konon turang ras senina, ikataken bahwa lit empat negara hebat i doni enda si berjuang keras memikirkan kerna bulan. Si pemena e me kap Amerika Serikat. Maka nina, Amerika Serikat memikirkan bagaimana bisa tinggal menetap di bulan. Luar biasa. Si peduaken turang ras senina, Rusia. Adi Rusia enda uga ka, Rusia memikirkan bagaimana bisa hidup di bulan. Adi Amerika ndai bagaimana bisa tinggal menetap, Rusia bagaimana bisa hidup di bulan. Si peteluken lit negara si iakui cukup hebat i doni enda, India. Maka kuga ka India enda? India memikirkan bagaimana bisa membuat film di bulan. Luar biasa Bollywoodna India. Si peempatken terakhir, senina ras turang, Indonesia. Uga pe Indonesia enda pe termasuk empat negara hebat doni, konon nina. Uga Indonesia, Indonesia memikirkan bagaimana bisa bertahan hidup dari bulan ke bulan. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga beritanta? Apa kabar? Adi biasa kita kalak Karo jumpa sada ras debanna, juah-juah, sisalamen. Uga berita? Enggo kam man? Ras si debanna, meriah kal. Bahkan seh ku, ya, sesama jenis lah, sidakepen lah, lit ka salamna khusus ka lah, tanda kekompakan, bahkan adi kam kaum hawa, rikut-ikut ras cipika-cipikina, meriah kal. Tapi kuga situasi geluhta genduari enda, nande bapa turang ras senina? Uga berita ningan e, mis si gergo takalta. Mis agak-agak ringut rempet perdempakenta e. Mis ningan e, dari kam artina kai? Berat e. Latih e. Lau kal nggerak sabual e. Kote kita. Latih. Susah. Capek. Bahkan kecewa. Mon tah nembeh kal ateta pe kerna situasi geluhta genduari enda. Ya. Kuga nge enda? Secara khusus bas masa pandemi enda kegeluhenta. Senina ras turang kekelengen Tuhan, erbage-bage perbeben labo sada hal si mbaru memang. Gelarna pe nggeluh pasti lit masalah. Pala enggo arah teruh kin siidah buah kentang e nina, dah kam. Enggo pindah ku Balikpapan e, enggo lanai kal kai pe lit mentangkelen. Gelarna nggeluh memang lit masalah, lit perbeben. Apai ka enda enggo sekitar 8 bulan kegeluhen i bas doni enda, belang-belang doni enda, termasuk kita, tuhu-tuhu bergumul. Sebab lit ka nge temanta, anggota keluarganta, lawes nadingken kita, si terpapar COVID, arus irawat, deba mungkin terjeng isolasi mandiri, lang kin pe gelgel nggom ertangkel penakit e. Lit deba enggo arus i-PHK, minimal irumahken. Bahasa lembutna. Tumpur usaha, la lako binaga, lanai banci jumpa ras si ikelengina, tertunda perjabunna, lanai terbiayai kerna anak sekolah. Bahkan si sanga sekolah e kin pe cukup-cukup menyita pikiran, hati, menguras tenaga, ndampingi anak-anak erlajar secara online, daring, paksa enda. Janah reh beratna ka senina ras turang, la ieteh me bage ndigan nge enda ujungna COVID-19 enda. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan, bahkan siidah ku bas konteks lebih luas negara, bahkan doni enda, kegeluhen perekonomian pe terancam resesi. Tingkat kriminalitas pe enggo lit gejolak-gejolakna peningkaten. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus, nina tema i bas kita erpekan kebaktin keluarga wari si pemena sekaligus tema umumta. Isingkat kami saja, er-PKK tahun 2020 enda, tema wari si pertama enda jadi tema umum si memayungi kerina tema khusus tep-tep warina selama 7 wari. Mabai kita ku bas perenungen, la kap kepe kita si bergumul, latih erbebe. Bahwa Rasul Paulus pe i bas bahan ogenta raduken teman-temanna, bahan renungenta Pilipi 4 ndai. Luar biasa adi sigargari catatan perjalanan kegeluhenna. Bertubi-tubi la ngadi-ngadi, bahkan kesahna menjadi terancam, nyawa terancam. Bahkan surat Pilipi, bahan renungenta enda pe, itulis Rasul Paulus sangana ia lit i bas tutupen, sanga i bas penjara. Pemasmur pe bas ogenta si pemena ndai Masmur 16 turang ras senina. Tuhu-tuhu kal bergumul. Berat perbebenna seh maka ertoto pemasmur, e me Daud. Ertoto man Tuhan guna mindo petetap ukur. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah oraten renungen PKK-nta wari si pemena enda, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus, jadi perenungen perlebe banta kekelengen Tuhan, maka fokus kita ku je, e me persoalen kuasa Kristus. Labo kal lebe persoalen paguhna. Jabu si paguh atau aku atau kami atau kita si Polan, si Anuah si paguh, gereja si paguh. Tapi kerna kuasa Kristus e lebe fokusta. Sabap kuasa Kristus e kekelengen Tuhan, e me kuasa di atas segala kuasa. Kuasa Kristus me kuasa Dibata yang melampaui segala kuasa si lit. E maka Dibata si tandai kita ikataken Allah yang omnipoten, Allah yang maha kuasa. Adi lit TK, bahkan PAUD, SD, SMP, SMA siswa, jadi bicara sekolah ndai, anak kuliahan enggo mahasiswa. Ai pe lo kira kai pe man Dibata, gia maha gelarna. Ntah lit gia gelarta, mungkin maha keliat mergana, mage. Dibata si meganjangna maha kuasa. Janah senina ras turang kekelengen Tuhan, kuasa si maksudken maka ikataken maha, erkiteken kuasa Kristus e naluken kuasa si ikataken pe si paling ditakuti, si mungkin ianggap secara akal pikiran si itemuken doni enda paling berkuasa. Kematian pun sudah ditaklukkan, italuken Kristus. E maka turang ras senina kekelengen Tuhan, fokus kita ku bas kuasa Kristus e, seh makana la salah bicara hebat pe ndai ningen negaranta Indonesia i bas empat negara, sebab Amerika ndai ngukurken, memikirkan bagaimana bisa tinggal menetap di bulan, Rusia bagaimana bisa hidup di bulan, India bagaimana bisa membuat film di bulan, Indonesia memikirkan bagaimana bertahan hidup dari bulan ke bulan, la dalih. Sebab si penting i je maka kuasa Kristus e tetap. Kuasa Kristus e luar biasa. Kuasa Kristus e hebat. Kita nge enda la hebat. Kita nge enda labo luar biasa. Kitanyalah biasa-biasa saja. Tapi senina ras turang kekelengen Tuhan, erkiteken kuasa Kristus e makana, sue ras temanta, banci kita megegeh, banci kita menjadi orang yang kuat, keluarga yang kuat, jabu yang paguh, gereja yang paguh, bangsa yang kuat. E maka senina ras turang erlajar kita arah Rasul Paulus, arah pemasmur pe ndai bas ogenta si pemena, bahwa ikataken i je, mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Penungkunenna uga nande bapa turang ras senina. Kidekah kita nggeluh ngikutken Kristus, terkhusus enda enggo sekitar waluh kita ndalani pandemi enda. Meriah denga nge si gejap geluh bas persadan ras Kristus. Bicara uga gia sekali kecibal geluhta, termasuk meriah denga nge siakap tetap nembah Tuhan, beribadah, gia la bagi biasa, menyesuaikan sesuai ras adaptasi kebiasaan baru, man banta si enggo ibadah i gereja, atau si secara online denga ibadah mandiri i rumah, meriah denga nge siakap, meriah. Labo erkiteken kadena pe kai si lit bas doni enda segala macam, tapi erkiteken kuasa Kristus e si gejap tetap nampati kita, masu-masu kita, jujuri kegeluhenta. E maka turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sebagai perenungen si pemena enda, jelaslah man banta guna tetap matanta nare tertuju ku Dibata bagi Rasul Paulus. E maka kegeluhenna tetap gua gelah erguna, gua gelah ersaksi, i bas penjara pe ia nulis surat gelah megegeh perpulungen Pilipi e. Gelah tetap terjaga keselamaten perpulungen e, bahkan rembarna Berita Si Meriah. Reh teremna kalak si gejapken kuasa ras keleng ate Kristus. Isaksiken Rasul Paulus arah bahan renungenta enda turang ras senina, maka labo nina tempa aku lanai perdiateken, dah kam geluhta genduari enda khususna enggo semakin gua ningen, harap-harap maklum, la lit nari si gelut-gelut, sebab jumpa pe kita, ya, lo min siakap pas, la sisalamen, mejuah-juah ningen e salamen, tapi lanai pe bage, E pe meriah, e pe ngataken bujur, bage me ia. Rasul Paulus ikatakenna, "Labo maksudku lanai aku perdiatekenndu, sebab kueteh lanai kin lit kesempatenndu guna mperdiateken aku. Tapi kukataken enda labo aku ngataken lanai aku perdiatekenndu, tapi aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Apa adanya, bukan ada apanya." Kalau ada apanya memang satu sisi tidak salah, tapi adi ikut-ikut, jajat. Ada apa ya? Oh, ada apa lagi ya? Oh, sudah ada ini, ada apa lagi ya? Apa lagi ya? Tapi kalau ada apanya, kai si lit e ipada-padaken, mengucap syukur, pasu-pasu Tuhan, malem ate, meriah ukur. Pasu-pasu Tuhan secara kiniteken, si sitik e pe banci iba. Tapi adi la ipasu-pasu Tuhan, si mbue pe lalap kurang nanamna. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me nina Rasul Paulus ndai, "Kueteh kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia, ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen." Kuinget kaina orang tua, "Nakku, geluh enda bicara, lit pe si pagit, labo pagit pelin-pelin. Tapi dat ngasup kam ndatken bas si pagit e pe, lit nge si metebuna, je enggo pentar kam. Bahkan sebalikna, i bas si ntebu e pe, ola kam mis bendut, sebab banci kang bas si ntebu e, banci kang kari lit si pagitna. Pagit gia ola mis utahken, lit kari si ntebuna. Metebu gia ola mis bendut, sebab banci jadi lit kang pagitna." Adi enggo ngasup kita ngidah si e, bagi Rasul Paulus, i bas paksa besur, i bas paksa melihe, kelebihen ntah kekurangen, ngasup aku enggo ngidah rahasia Tuhan, seh maka ayat 13. Enda yakin kami enggo rusur enda sibelasken, khususna i bas kebaktin, mungkin penghiburan ya, ngapuli. "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus nina temanta wari si pemena PKK-nta enda. Labo berarti jabu si paguh itu tidak pernah gagal, tidak pernah jatuh, tidak pernah terpuruk. Bukan. Paguh ningen e berarti siakui kelemahenta, kekurangenta, ketidakberdayanta. Ngakulah kita, jujur kita, terus terang kita man Dibata bagi pemasmur ndai i bas bahan ogenta si pemena. Sangana kal labuh kami, Tuhan. Sangana mberat kal ekonomi kami. Sangana bergumul kal kote kami erkiteken penakit enda lalap la malem-malem. Tuhu-tuhu kote kal kami, Tuhan, i bas sekolah anak-anak enda mberat kal perbeben, kuga nge kari masa depan, kuga nge kerna gerejandu, kuga nge kari kegeluhen enda segala macam. Siendesken ngaku kita jujur siakuken man Tuhan. Sibutuhken kita paksa enda kal turang ras senina, megati enda sisehken kami bas renungen-renungen adalah semacam seni bertahan hidup. Kita butuh daya beresiliensi. Arah kata bahasa Latin resilire, ertina bangkit kembali. Adi lit ibaratna bantul, tah pe sibenterken ku teruh, pasti dia akan memantul balik ke atas. Jatuh lagi, naik ka ku atas. Bagem kegeluhenta. Ketika kita mengakui kita, ketika kita merengkuh kerapuhan, kelemahan, keterpurukan kita, bagi Yesus tidak soal berapa kali kita jatuh. Piga kali mungkin kita enggo agak-agak meper dalam tanda petik kinitekenta e, la soal. Sebab yang terpenting bagi Yesus berapa kali kita mau bangkit dari kejatuhan kita. E maka ngasup kita ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man banta, man bandu, man bangku. La Rasul Paulus ngenca ngasup ersaksi si bage rupana, nehken pengakun iman yang sedemikian rupa. Tapi kita pe ngasup senina ras turang, bahkan i bas situasi kekotenta, kita jabu si paguh, bukan berarti iman kita kuat. Tapi kai ertina, senina ras turang? Ibarat roda kehidupan ini, kadang di atas, kadang di bawah. Maka banci berputar, bergulir roda. Tapi lit je si pentingna, kembali renungenta si pemena. Ada poros yang membuat roda itu bertahan. Ada porosnya. Adi ban lereng ndai kin sepeda, lit ah ndai arah tengah. Lit ka mimisna je. Adi pecah e, dahndu banci lenggang nangkin banci perdalin roda e pe meper-meper ia. Tapi kalau Kristus porosnya, tidak akan goyah. Adi doni enda, adi jabatan, adi sen, adi kekayaan, adi relasi, adi status, prestasi, la ertahan sementara. Tapi di Kristus porosna, ya, walaupun iman kita seadanya, kita menjalani hidup dengan iman seadanya, tidak soal iman kita kecil. Yang penting adalah rahmat Kristus yang besar. Orang beriman bukanlah imannya besar, tapi orang yang bertumpu pada rahmat Tuhan yang besar. Iman kita kecil dan lemah tidak soal, sebab yang penting bahwa rahmat Tuhan itu besar dan kuat. E maka ngasup Rasul Paulus ngatakenca, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus, bahkan ngasup kita guna jadi kesaksin ku sekelewetta." I bas kita erpekan keluarga, sekaligus kita ersikap merenung, kuga kita ngaloken minggu-minggu Advent, sekaligus persikapenta guna ngaloken peringeten ras perayaan Natal i bas tahun 2020, i bas konteks geluhta si genduari enda. Secara tenang, secara hening, Natal secara sederhana. Si penting semakin bertumbuh iman kita, bahkan dipakai Tuhan kita, ipakena kita jadi perkakasna guna naksiken kuasa Kristus si mbelin e. Reh mbarna Berita Si Meriah arah kegeluhenta, jabu-jabu ngawani perpulungen, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Terpuji gelarna. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enda kami ngendesken geluh kami i bas kerina dampar kecibal geluh kami. Sampati kami, Tuhan, pegegehi kami, Bapa, gelah tetap lit i bas persadan ras Kristus Yesus. Maka tetap malem meriah ukur kami, dame sikerajangen kami. Dalani wari-wari geluh kami i bas si kuapana pe, kata wari paksa ras i japa pe, tetap terpuji termulia gelarNdu arah kegeluhen kami. I bas Kristus Yesus dengkehken Kam pertoton kami enda, Bapa. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah gundari radu ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, seh me paksana gundari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen man Tuhan e me i bas Masmur 34 ayat 2, "Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi." Tupung siendesken persembahenta ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 445, bait si pemena ras si peduaken. Gundari mari sipebulat ukurta ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaat, ertoto kita. Asa belinna ukur kami meriah gejapken pemereNdu, sada bagin paksa enda enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Bapa, aloken dingen ipasu-pasuNdu, Tuhan, maka tetap erguna i bas ndukung dahin-dahin pelayanan gerejaNdu. Cukupken Kam kiniteken, pengarapen, semangat i bas kami ndalani wari-wari geluh kami pribadi lepas pribadi, i bas jabu-jabu kami, tengah-tengah perpulungenNdu. Gelah Tuhan tetap malem meriah dame sikerajangen kami. Kam Bapa si negu-negu kami. Tuhan, sampati Kam kami ndalani wari-wari geluh i tengah jabu-jabu kami, gelah tetap sepengodak, sepengole, sada ukur, sada arih. Kerina anak jabu. Sampati Kam kami bas ndalani tah pe ndahiken pendahin. Engkelola usaha si lit, pasu-pasuNdu Bapa, jujurken Kam rejeki si cukup. Bage pe erbage-bage tantangen nandangi kegeluhen perekonomian kami, Tuhan, Kam nuduhken dalan, cukupken Kam tetap keperlun geluh kami. Pasu-pasuNdu kesehaten kami kerina ngawani perpulungenNdu. Ngawani perpulungen GBKP khususna belang-belang Klasis Medan Kampung Lalang enda. Orang tua kami si enggo lanjut usiana Saitun, tegu-tegu pegegehi Kam. Si kitik denga lampas gedang lampas mbelin mehuli pertumbuhen perkembangenna. Pasu-pasu Tuhan anak-anakNdu i bas studi, persekolahen, perkuliahenna, i bas pergumulenna ndarami pendahin, tah pe deba ndarami teman geluhna. Pasu-pasu Tuhan pe Bapa, kerina pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial, kerina serayanNdu pertua diaken, emeritus pandita, rikut ras Nora naras keluarga. Pasu-pasuNdu BPMR, pasu-pasuNdu BPMK, Klasis Medan Kampung Lalang. Gelah tetap ersada ukur sada arih giah-giah, cukup kepentaren ibereken Kam man kami ndahiken dahin pelayanen. Rikut pe Moderamen GBKP, pasu-pasu Kam Tuhan. Ajar-ajariNdu kerina ngawani perpulungenndu belang-belang GBKP enda. Tuhan, bangsa ras negara kami pe totoken kami, tetap Kam si nampati pemerintah kami, pemimpin-pemimpin kami, termasuk pe Tuhan, kerina pihak si berupaya lako ndarami vaksin guna COVID-19 alu tepat, seh maka i bas paksana banci ka pe ipakeken. O Bapa, enda me toto pengarapen kami, pengasupNdu kami, persadaken Kam i bas ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga GBKP tahun enda, sepekan sada minggu dekahna enda. Terpuji, termulialah gelarNdu, reh kami erpengendes i bas Yesus, Penebus kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, gundari mari radu ras rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 360, Kitab Ende-enden 360, si endeken si ulihi dua kali. Senina ras turang, gundari marilah radu ras kita ertoto bagi niajari Yesus alu pertoton Tuhan, nintalah dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si jadi gegehndu mentasi kerina kegeluhenndu. Ola mbiar, sabap Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh. Kukawali kam, janah Kukelini pe. Amin. Kebaktinta enggo dung, juah-juah ras selamat kita i bas ngikuti sepekan Pekan Kebaktin Keluarga GBKP tahun 2020 enda. Syalom man banta kerina.